Bapak, Ibu yang kami cintai. Bertemu kembali dengan saya Hana Paraswati Putri di Komite PPI PRA TV Channel. Saat ini kami akan memutarkan video etika batuk. Selamat menyaksikan. Salah satu tindakan dalam kewaspadaan isolasi adalah etika batuk. Pandemi seperti sekarang ini, etika batuk sangat diperlukan dalam mengurangi penularan infeksi COVID. Perilaku adaptasi kebiasaan baru harus dipraktekkan dalam kehidupan sehari-hari. Lalu, bagaimana melakukan etika batuk? Gunakan tisu atau kain lap untuk menutupi hidung dan mulut. Gunakan lengan tangan sebelah dalam. Pakai masker, ganti secara berkala atau jika basah. Etika batuk penting untuk mengurangi penularan infeksi, terutama melalui udara dan droplet. Terima kasih telah menyaksikan video etika batuk dari Komite PPI PRA.